akuti anthu akupanga demand kukweza mtengo wa mafuta chifukwa akuona kuti no mafuta awo tikugula modula. It is a fact, tikugula mafuta modula, koma tsono chimene chikuchita boma njani chani bwanji tiyesebe njira zina zoti kozopanga cushion anthu athuwa chifukwa tikakweza mafuta awo mwina zinthu zinanso zikhoza kukwera zimene zitawapanga affect anthuwa. Nenga tikweze mosamalitsa ndifika president amene zoti no mufuna kukweza mafuta ndikhoza kuwuzani pano kuti recommendation yofuna kukweza mafuta mwina takhala nayo kwa zaka mwina zitatu. Mafuta akwere mtengo a president kumati tiyang'ane njira ina bwanji kuti awa abate awa atamatithandiza chaka chino tikakolola bwino sitingakhale ndi cushion kuma forex reserves athu kuti apamene kuti tipange za ulimi wanthu ndiwakuti sitingakhale ndi makushoni kuma forex reserves sitingapange improve ndalama zathu zakunja titakhala nazo zambiri ndalama zakunja zija tikuzokhala ndi mafuta mosatuta. So kunena zokuti kodi mukukweza mtengo wa mafuta onse amene tikunena akubwera pa mtengo umene takagulitsira ku matanki koma sitikunena zokuti mafuta akwezedwa mtengo tinakabwera pano. If there was a time yonena zokuti mafuta aja akwere nthawi yabwino akhala ino koma sitinabwera zanena zimenezo. Mafuta onse amene akubwera Amalawi akugula mafuta amenewo pa mtengo umene ulipo koma tikuyesetsa kuti nkhani ndimene ndithu mwaimva Moses Kunkuyu komanso zina zimene aonjezera kwambiri akuti Moses Kunkuyu atinso boma lapereka ndalama zokwana 21.5 million US dollars zoti zithandize kugula mafuta ndipo ati ndalamayi igwiritsidwa ntchito kugula mafuta okwana 26.9 million liters. Matrucks okwana 29 omwe anyamula mafuta okwana 1.1 million liters nawo ali munjira kubwera mu dziko muno ndipo ngolo zokwana 30 zapa sitima nazo zikubwera ndi mafuta okwana 1.2 million liters petrol atero Akunkuyu Akunkuyu atinso matruck okwana 150 omwe anyamula 5.7 million liters ya mafuta petrol nawo ali munjira ndipo ati matruck ena okwana 9 taizira ziwakayikisa munthu akamachuwa manambala ambiri omwe atenga mafuta diesel okwana 50,000 liters nawo ali munjira. Olemba Kathe Mawalidi. Guys, kuma kwambiri. Anyway, the news imene yalembedwa. But you see all these numbers, manambala osewa wa bwaje koba. Okay, tidigira and my letters are should have right. Okay. Tiwadigirira tuona. Guys, nde onse amene muli ku monyamala zigubu ku malo omwetsera mafuta ndithu mutha kupakira zigubu zanu kumuchokepo penepopo mupite ku nyumba. Tikudziwa kuti mafuta mulibe mukankhe magamu anu. Anyway, Simalawi wa 1990 kubatunde makomenti Simalawi wa 1992 muzisamala popanga zinthu sironse andale tila andale koma tikupenya atu koma awa manama kuposa fire devil has no shy. Okay man tuone makomenti yes koma awa amanama kumuposa satana kuna mandi kumwe kuboma ndiye. And I think you see ajirusa manambala kwambiri people sangango khulupirira chan zimene zozo. Okay chabwino muli mosema kwa manambala achuluka kwambiri atidigiriza ndithu anthu ndithu makomenti ndi amene wawa the crumbling walls can't be held up by one pair of hands. Stay back. You can't keep defending the failed system. Moses Kunkuyu boma ndi lomweli. Utingo sintha iweyo ndi president.
Is that not what they're supposed to be doing? Like kupereka ndalama kumene? Agulu. Ukuba ino agalo akuba ina katundu wangali kuti. Anyway, koma munthu uyu sanali woyenera kukhala president. Ayi koma osutsa moyo wake wonse. Guys, mukawachi. Ali munjira iyi guys, makomenti ndamenewa. Anyway, nizwano niyo ndi otani. Like, share, subscribe.